iyo ataza kuba we nibaza ko hari byinshi byari gupfa yaba talent cyangwa umuhamagaro cyangwa ubwanje ibyo nikundira nibaza bitagenda uko byagenze nibaza ko byinshi byari gupfa donc umuntu Imana yampuje nawe nta kibazo na kimwe muteye ahubwo n'uburyo arabumpebera ati genda wiryoherego tumve hari uwo uvuga ati je jewe kabisa ndiko ndasengerwa ndiyumva oya birashika nyine umuntu bigaragara abafise ibyo ashobora kuraba agashima mugabo igitangaje nuko iyo ahuye n'umuntu kuri akenshi ntiyisumbiza ariko arabona kandi usanga yakweze bakunze kuvuga ngo amaso akunda ngo ntabona neza igituma atabona neza ni kubera ko atansiguro y'igituma yakunze aba yakunze magnifique mu kuririmba kurapa mengo umuntu n'umukobwa ari umukobwa menga yigize umuhungu kuntu kumbure mu kibano muri societe abantu bashire gutinya kumbure bakaza kuvuriramo kubura wanashima umugabo nibiki kubera avuze ati hano uwo muntu yarigize umubire gose na cyane cyane mirakoye gushingira intahe baramutinya bugere mu bantu bafite aba ex bake bavuga ati wowe umubire wewe ubijongera gute kugumana identity yawe nk'umukobwa ntucuhinduka complete mu muhungu kubera uri umuraperi hejuru kandi hejuru cyane ngo niwe yamuye yashikira hejuru cyane hejuru y'amajuru hejuru n'ibiguruka bitigera biga nabize mishaka n'urukundo n'ubuntu samafeza n'amahera yamuze urukundo wijeho narize kuri nimuze tumushima uwo mwami dutabe turape tuvuge no mu ndimi let's go ntabwo imbere n'image reka mvuga reka Yesu ngo bose n'isoro bose abashakishikira mu kandi kumwa ambira ngo hora kose kwanza ngira uhoro ndari kuri we Kristo mwami umutima yanje mahoro go out there and make your dreams come true. ubu mbona byose fize Holy Ghost fize ijambo mu kibanza cy'inkoni nka Mose mbona nk'intare mbona imbere n'inyuma mbona amakode mbona urutonde mbona ibyo Imana ishaka mbona ubukombe mbona amabombe mbona ijuru ryakaka nawe njamwe Yesu niwe jisho ryanje mahoro yanjye utunze bwanje mikenyuro wanje zikiragi ndavuga no mu ndimi ndavuga fize ukuntu ntambukanye nka Yesu ndanyaruka naho byova oya zimpagarika kurapa n'umwanya mutoya papa bibagarira heze kumwe nguma Okay. Are you ready? Ready? Yes. Okay. Ndinjiye hano kubyukuri numva nejejwe cyane no hano kuko ndi hano ndibashikira nahe mu byukuri ko Yesu Kristo ari hano namwe hano mwaje kuraba impano yaje ariko reka ndabikore muhore murore uko nje bikorana na Yesu Kristo kiza one no just ukunda yarakoze bikomeye cyane gusa umwana ngira ngo tumaze n'itungana uko byameze ikintu kinini sana tandu teramire ni byose duparamire ni tukaramire ni yari ndiriye tumutsakambire ni no no sasa no but it's actually to the Canadian history. Okay, go big. Yeah. Let's go. Yo. Niwe yawe, niwe ganja ndetse uyoje no bahongo we. Ubuzima bwanje ubwoba nabusize ku ruhande niwe nabonye ndakurikira mu byo mbona sizigena niya. Yafashara murikira jana hera sizigena ni. Nyamarira yahindutse amariba y'umunezero niwe soko ndakama. Maze ndamarira nagenda ncumagira ndahumezana nize yanjye nyaguyiwe nasonze ubundi kubwiye. Nami niwe papa niwe data niwe jewe nirata let's go. Come on sister. Kanzeni na kama kizima nikamwe mali kifuelina lazima shughuli zangu za kuhinja kudosha mumtimu niko hamwe nikuhe kama mmejoka sinido kama rote ngide kwa tumandamija sasa ni baba kama vita ni sanga kanyi bagiza iko na hoza ni mkaga kama oje gere kani yo mana ya mahoje umetemo
Let's go. Na biti yayibonye. Birako nari kuzabukuru. Na biti chiki. Na biti yayibonye. So, okay, bavyumvise all the people mwabibonye ko turi kumwe n'aba rapper. Ego turabakiriye ndetse ko twitwa Norasque Ntare VI solution man of God new creation son of God nani mazina menshi ariko kandi bakabanyita papa haya hari ndafise agahungu bariko bagomba kunkwera bagakunze sana agahungu kisoga kitwa haya ndakora mu kijema sana wherever huri ariko kandi twaramutse ariko bakurikirana solution kona no musi twatangure muri vibe ariko tuza kugira ibihe vyiza turi kumwe na bene data donc reka duhere kuba fasoni hama ibigawe bice by'ipresenta mu nyuma amace tubandanye yes duhere kuba fasoni ko twavuze ku mazina yitwa Miracle canke Miracle hama nanje ndi umuririmbyi umurapper hama nkaba ndi hano nka PS9 nyuma yo kuba ndi IT the Lighters. Yes. Yeah, mfasoni Ku mazina yitwa NGAGARA nkaba ndi hano nanje nka PS9 inde NGAGARA NGO niyo nkuru gisene Yavuze M. Uneze Magnifique. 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 NGAGARA. Magnifique paye. Magnifique paye. Nawe Cank. Ndabamukije abakunzi ba Solution Corner. Yo. Nitwa Dabodi. Dushime DJ. Abandi muri movement ya PS9 Ego Didi. Yes. Yeah. Yep, naje ku mazina ni MP de Marche. MP de Marche. MP ni byo mazina n'abavyeyi muvunyi parfait. Izindi siguro zitandukanye zimatanye mu gutabo nafise kubijanye n'urugendo imana ikiragendana nanje. Ego hanyuma nkuko n'abandi babivuze ndumwe mu baje muri movement ya PS9. Okay. Muvyumvise tuzako turi kumwe n'aba anye bene data mubonye ko turi kumwe n'abadamu umudamu undi n'inkumi kandi n'inkumi kiragira kubaka ntimugira ubwoba ariko kandi turi kumwe n'abasore atacu babaye Didier Dabodi ariko kandi turi kumwe na machine niwe tuzako turi kumwe so mubandanye no mudufollowing ariko nabwiye ko hariho igezweho yitwa Best and Wizi niyo ji abantu benshi bariko barano bagashamenya kuririmba babandi batera ama contract bagaca basubira ku mata ariko kandi babandi bafata video bajugumira ariya ugaca gufata video umeze neza so ugomba gukora ibintu byawe bikagenda neza nihereze kino kinyobwa cyitwa Best and Wizi ariko kandi kirunguka gose imbere mu ko murazibona ko ngaho ariko kandi hariho na omo igezweho yitwa Tiena kuri babadamu nkujyanye hariya bashobora kuba baronka akanya ko kumesa niya omo imota kamwe impuzu yambaye nta mpamvu yo kugura parfum ngaha ariko kandi abari omo igezweho yitwa Tiena amani mahona yone ariko kandi tubibutse yuko tubakunda MP ni iki kisigura PS9 PS91 ni ijambo rivuye muri Psalm 9:1 Zaburi y'icenda umurongo wa mbere ariho handitswe ngo ndashimisha uhoraho umutima wanje wose nderekana ibikorwa vyawe bitangaje. Donc iryo zina ryavuye muri Inspirational y'iyo verse. Mira kuri ndaze nicyo cyumvira bakicimvira umuntu wa mbere yatangukizana ntari hano mugabo bafatikanije na MP hama bize biradushikira twese ukebuke wa mbere ni Marlene Focrust nabafatikanije na MP Marlene wazicyumvira okay Marlene Focrust turakora mu kijya huri hose yarose miliyoni 6 adoheko turazibagira ariko kandi DJ watangiye kurapa cyane kurapa ndabitanguye kera gusa sinatanguye nk'umuntu arapa tanguye subiramo indirimbo z'abandi bantu barapere mugabo nanje umunsi umwe ndi kwishuri hari umunyeshuri twigana twicarana yavuze ibintu by'ingoma nyene ku ntebe nk'uko ahabona abandi ba nyeshuri twigana baza bakaririmba fati
bino bintu biraryoshe kweri naho ndi munsi nanje noza nkakubitamo ivesi kuko bagira ibintu by'amabato byo kudisingana kuri beat rero jewe ishikire kuririmba nkaca ndirimba ivy'abantu ngo toka ngo rimba ivy'iwawe rimba ivy'abandi teka rero nanje njeho muhira nandika ibintu hama nanje nze ndamudisinga urya muntu ndagenda rero ndandika ngiye ku ishuri ndabibiririmbye ati tivyo bintu si ivy'iwawe tegereza kubera bati marahari rero si ivy'iwanje umva rero birakaze kandi ngiye mbandanye nandike niho natanguriye kurapa ku ishuri nigasize mu ko5e ariko mu nyuma ngenda gukizwa cyane kuvuga ubutumwa bwiza biciye muri rap urakoze yes magnifique wahuye gute n'ababene data muri PS9 twahuye kubera ko before twagisanzwe tuzanye na mama focus tugeze guhera muri event raho badutumiyemo twese tugiye kurapa so ntangura imbere yiwe ndakora aza after chambira ati dushoboka ko dushobora kumenyana aho twamenyaniye rero mu gihe bari ko ari ibiciro cyuko twoja hamwe naje nisanze ndi muri okay mwavyumvise ngene bahuye ngene bimeze ariko kandi murimba gospel gusa kubera ko murimba gospel gusa kubera ko ari byo bidutugiza muri twebwe kugeza ubu tugezemo jambo ry'Imana ngo ukuri mugezemo mugenderamo ubu tuvugana niko kuri twebwe turagenderamo uwo uramaze gukora indirimbo uri wenyine ariko okay wewe wow mbega cyatetse kuzivuza zose tuzakuzivuza zose arazivuza tuzipige zote playlist tupige bose ndababaza ndatseka abo nibo bashasha icyambere birangyoheye kuba muri generation shasha iri ikorera umwami biraryoshe ariko kandi ni ikihe kintu rero mwazanye mera ko gishasha kizotuma abantu bace babahurumbira ni movement nibaza ko itari bwahaboneke imizuku ihuza no seulement abarapeurs ariko harimo n'abandi bantu batandukanye aba promoter abacafi aba danseur photographe harimo muri make nta mpano n'imwe itari kuriwe kuzamo hama abantu bose bakaba bari ku kintu kimwe cyo kuvuga ati tugiye dukorera umwami turi hamwe kintu kimwe nabizi ko abantu bari hamwe bategeza gukora ibintu bikomeye bino bintu umuntu reka abikora akenera amafaranga menshi menshi cyane muyakurahe bon pour le moment nkuko yarabivuze ni movement yegeranije ingabire nyinshi zitandukanye rero akenshi ayo mafaranga icakora ni bikorwa bikenerwa kugira ngo swat umuziki ushobore kuja habona ivyo bikorwa haba harimo amasanamu ya video na photography bijanye n'ama design bijanye n'ama promotion yo kuri hirya no hino kugira ibintu bigire visibility bijanye n'imyambaro ivyo navyo urumva nivyo dufise hagati yacu ni izingabire zitandukanye ziri muri iyi movement hari aba designer hari aba photographe aba videographe aba promoter abaki like twisanga c'est vrai byari bikenewe uburyo bwinshi mugabo ubwo buryo buri mu ngabire zacu rero haba hariyo n'ibindi bigikeneye uburyo mugabo pour le moment Imana iracatuzigamye muri ubwo buryo turuzuzanye magnifique mu kuririmba kurapa mengo umuntu n'umukobwa ari umukobwa menga yigize umuhungu kuntu kumbure mu kibano muri societe abantu bashije gutinya kumbure bakaza kuviramo kubura wanashima umugabo nibiki kubera avuze ati hano umuntu yarigize mu begos na cyane cyane mira ko gushingira intahe baramutinya bugere mu bantu bafite aba ex bake bavuga ati wori mu bibi wewe ubijongera gute kugumana identity yawe nk'umukobwa ntucuhinduka complete mu muhungu kubera uri umurapezi ngira ariko agashira ikintu cyambere c'est vrai nivyo abantu benshi baragerageza kujajinga muri we babona ko urimo ariko maze kubona ko ivyo bintu bigira ahantu bikaba big sana kurusha uko bahora uvyiyumviye nagerageje ku making a difference bivuga ati ndakora rap ariko still nguma ndi umukobwa uko nokora mu nzira zanje gose nguma ndi umukobwa nubwo abantu bamwe babona ko umengo biratandukanye no gutindero no kugira iki but akenshi jambo ry'Imana rivuga ngo bidukoraniza hamwe kutugirira neza ndabikora muri we y'umukobwa ariko kandi nkabikora muri we kuvuga ngo ndiko ndakorera umwami ureva byo bavuga byose aronke
Hororo umwanya wo gukoropa muhira. Niko tujyamo. Ni umunsi wateye. Ashobora kuba aramuraba. Warusumye no guteka? Yego. Isosi? Sosi watetse. Yeah, DJ, kubana n'abantu biragoye. Hari igihe kenshi usanga mutumvikanye ku kintu. Mugashwana n'ibiki. Mubijongera gute muri groupe kugira ngo mugume naho kumbure mutuhuriza ku ciyumvira ariko mugume muri kumwe. Donc mugume musabanye nyagusabana. Uvuga muri movement ya PS9. Twebwe PS9 wani si sabajene bahuye hamwe gusa. Turi umuryango, turi famille. Rero nubwo hoboneka akantu kashaka kuducanishamo ni kujya burya mu muryango nta kintu gihari cyo bacanishamo. Birateba bigatebuka bagasubira kandi bakunga ubumwe bagasubira hamwe. Rero twebwe ni turi abarapere gusa baje ngaho kuri ribo ya turi umuryango. Yes, turi umuryango. Nyine byose biba nkuko mengo turi mu muryango, turi umuryango nyine mu bisanzwe. Yes. Miracle, ni wewe nyine wubatse nibaza muri team. Kandi ukabura umudamu. Tukwaturi no mukora ahivye ndeko tuzibaza. Ni gute rero umushinga ntaye wawe akwemera kugenda n'abantu babona ko ari abajene gusa atana abantu bubatse kandi ibintu uri kuratangamo amafaranga utazi n'ingene uzoyagarura. Ndayibwiye gutega baje ngira mbona namushimira nibaze ko ari Imana yabikoze kuko iyo yataza kubawe nibaza ko hari byinshi byari gupfa yaba talent cyangwa umuhamagaro cyangwa ubwandi byo nikundira nibaza bitiye bitagenda uko byagenze nibaza ko byinshi byari gupfa donc umuntu Imana yampuje nawe nta kibazo na kimwe muteye ahubwo n'uburyo arabumpebera ati genda wiryoherego. Biyazana navyo turabikora buke ku buryo atazavuga ngo ari kumwe n'ikinebwe. Sino mugabo aranyorohereza kwera wanashaka ntari muri mudi ibi bintu nta sumu nakunda umuziki sumu nakunda iki umuntu ari pose ahoze rwose atavuga cyane mugabo azikorohereza uyundi muntu nawe akunda nawe pite afise tundi tunayikundira ukamworohereza aranyorohereza ati mwake nta kibazo na kimwe umwe wasengera niwe nyine rero niwe nasengera MP uri gusengera umeze gute? Jewe ndiko ndasengera Imana sinzi ko nzosubira inyuma mbwira Imana ati ndagusaba ndagufashe kumucamo kuko urangwe no mwizera mu ndoto nivuga ntacyo tumve kurafatira amakarakiteri tumve hari uwo uvuga ati jewe kabisa ndiko ndasengerwa ndiyumva oya ho birashika nyine umuntu bigaragara abafise ibyo ashobora kuraba agashima mugabo igitangaje nuko iyo ahuye n'umuntu kuri akenshi ntiyisumbiza ariko arabona kandi usanga yakweze bakunze kuvuga ngo amaso akunda ngo ntabona neza igituma atabona neza ni kubera ko atansiguro y'igituma yakunze aba yakunze. DJ gushika no munsi muri bangahe muri PS9 turi benshi turashika nk'abantu nka 200 uko 30 nk'uko yego turi benshi bose urabazi amazina ndabazi yari MP de machine miracle MG Dioro Jefro ni benshi gose urabona muciya ku mayanzo yumve ko ndabazi kandi bose barakaze kabisa. Muramurira he magnifique hari umuntu tubona yitwa magnifique reka ndagushinga intera gutuma ndakwita magnifique kareka tuyite ihe muramurira ari bimaze guruka gara ihe ari duhuze cyane naho umurongozi yashimye murongozi kugira abo murongozi mwaravye ikihoho manda y'ibizera ryaje MP quando si umurongozi muri PS9 twese turabarongozi gusa n'umuntu yitangira igikorwa cyane komisa niho baca bafatiraho ko ari umurongozi sino
twese twihaye kuba abarongozi mwamucaguriye iki rero niwe yitanze nyine aritanga gose aritangago cyane okay turamuha amashugwe okay mwabumvise turi kumwe n'abene data basanzwe n'abaririmbyi bagiye bari indirimbo zitandukanye bashe kuraba kuri YouTube ariko imbere yo kubaza kuvuga mu platform yabo umwe ariko tubwire ko bafite ibikorwa bagiye gukora arivyo byatumye no munsi batugendera muri celebration corner umurongozi rero naca Jack avuga ibikorwa bimeze gute bizoba ryari hakenewe iki hasabwa iki amadate byose ubwireko yep igikorwa dufise tubafitiye vuba cyane kirangiza kino kiruhuko turimo c'abanyeshuri bibaye vacances yitiriwe North for Jesus 2026 ituma ariko 2026 ni kubera ko bitegekanya kuzokwama biba izoba igikorwa kizekira abangaruka mwaka rero kizoba zine z'ukwicenda ni eglise intahe center Ngagara hafi y'isoko ya Ngagara ashobora kuturondera twabafasha ku mbuga ngurukanabumenyi uburyo bushobora kubashika kizotangura 15h kugeza 20h30 kugira ngo bishobore gufasha abaje bava kure gusubira mu mihana yabo hanyuma uwo munsi twese tuzoba twambaye rouge noir red and black Sevalente ni ikimenyetso ca Sevalente ni ikimenyetso c'amaraso rouge isimboliza amaraso y'umwami Yesu yadusesekariye kugukoza ibyaha byacu hamwe na black isimboliza umwijima yadukuyemo ico ayo maraso yaje dukorera rero uwo munsi tuba twambaye twese rouge na noir guhera saa 9 kandi hazoba hariho n'ivyo gufungura n'ivyo kunywa kuvuga uzoza witwaje udufaranga ku ruhande tuzogupameta kuryoherera umuziki hariho akantu uriko urashira mu ariko kwinjira izoba for free kwinjira ni for free mwavyumvise murashiye kubarondera kumbura nimba mufite byinshi mubaza platform dukoresha za PS9 iryo zina nyene PS9 yego okay mwavyumvise nibaze yuko bitahuritse ariko kandi nibaze yuko ku batari bwigire bumva umuziki uryoshe bana barafite amaraso ashushe bana bararenze niba abantu uri kurumva mu rap yabo bacivuga ibintu birakaze beka basha shire mu indi beat surba kanika flow yeah okay I'm going to talk about izina ry'umwami wacu Yesu Kristo izina risumba amazina y'abariho bose n'ibiriho byose riri mu bubasha buzima bushobora byose bukarema byose izina ritekera ibyina agakiza kabose n'inganje ya byose iyo gishizwe hejuru yeye n'imazina kubwige kuko cyose cyo gupfira bose ubu ngubu yiye ubwiza ciki cha rikitubushimaze cyarapfa ubu ngubu yarabambara hambara zuka mu gishingo cyacu yabagisubira gupfa yari kugija mu cyo kira mu muramo cyo mushasha nshikije mu kigendera rivuga muri ejo umwana w'Imana gize uyu mwana nkana genda no kuri ubuzima bwo cyo mwana ubu ngubu se freedom cyo twitege cyane muri kingdom yamayikiraza so wisdom igiye kamere kimana.com je narashingingo kandi n'usubiseri nka Cank sine kibaro y'umukene wa ping pong navyo kubuma ndiko ndatumba tamahije nino ntango y'beat atakwasama mvuga ivyo rukundo bwiwe atakwasama ko yahunza ndutira amajana bikanda muri imbere kuri nonjana frozi herekejwe no muriro utagira urugero urengana hose nutinya uruzitiro mpemu ni w'amavesi z'urupapuro nagumye ndaba hirya ndaba hino mpora nabo mbwire mwana wanje gwino maza mu ruku nkura mu ruhombo ngera mu rugo ngira ijoto ya kandi imbere haje imbere sindi nyuma je imbere nazo mu imbere ivyo nkora n'ivyo imbere cyo kwibagera cyo nuko naraje sindi umurizo yagize umutwe w'imbere let's go ahura ndavuga ngo ukuri nuko nera nkuhusha ifuzwa nje bile gema mushize badinde barabi kuzima gafuye bukazuka ko nahisemo kwemera atako nk'abavanura ikogwa by'umugwanze niyo nkoresha ibintazi neshinze itunzi imbabazi n'urwegera impare imazi ntabwo zaje nzizi no waje naje ndamuzi bakamya kijya bagihero kimkakaina gizine kumujyo yo city for as I say izo mvuga nizo ndapani ko kuri kubuzima buhoraho Jesus in me I'm more than a conqueror of the Holy Ghost, my comforter. No matter what I see, the Holy Ghost, my consoler. I overcome all the time. Christ is in me, the number one who deserves all the honor. And now I'm born again. If you come Superman, tonight again, we speak to man, my FBN to tell them. Ari bungenze nibarukaye so bavyumvise abajene bo turi kumwe abajene bararenze
iby'umuziki reka tubyihoze twigire mu by'ubuzima busanzwe ndabibariza utubazo dusanzwe tuby'umuziki tubivemo hari ico Miracle tayari Miracle Kanda barabire kwanza. twibariza iby'ubuzima busanzwe The best guys. Very kurinde kutubaza tumara uri ready Benjos okay tubanze kutuhe tu okay kanda baza tubaza dusanzwe mere kurinde tugende gutya cyangwa tugenda uko Miracle akati kambere karavuga ngo Uburundi bwahimbaje umwaka wo kwikubwira twagize anniversaire itariki 1 sinzi kubyibuka niho tuhimbaza umunsi wo kwikukira wari bavyibagiye Let's go and uragize ubwoba ikibazo kihindutse Let's go and le premier juillet niho twahimbaza umunsi mukuru wo kwikukira byari bitesa sana twe twije imyaka ingahe twikukira 62. So. Sure. Nibyo. Subira gerageze myaka. Subira wibuke. Agiye kukurabira. Agiye kuraba muri minibs ariko araharura. Agiye no kuharura. 73. D'accord. Baba, rero muri creatrice. 64. 64 yego. Abantu banyine batishije cyakuraniye. Abantu bize indobe yatize n'ibiharuro. Okay. 64. Misante shamunani. Okay. Tuje kwa kiongozi. Ibintu byarakomeza ngaho. No, chamunani atwanda. Niwamweretse. Inshatse jipiti. Amweretse rega. Muze kutishatse. Okay. Magnifique. Muri indinganizo nshasha y'ama province. Indinganizo nshasha turi mu province. Hariho za Butanyerera, hariho za Gitega, Bujumbura yagutse. Ijoro riziriya. Canke tubibaza kiri muri province. Butanyerera. Nagira Butanyerera i very good. Kayanza. Ngo yego. Cyamuzo n'imande ngo Hagiye chanzo nzi ingozi kwe. Cyamuzo mwana ni umunsi. atari impande ya Gitega n'impande ya Karuzi. Abarapere banje no kurapaguza. Okay. Ngira indirimbo imwe Dabodi nisabona ko none izina rya Dabodi indirimbo imwe akaja nini Samborera. Wow. Yes. Yeah. Oh, ni watu wengi watu kwenye. Okay, merci kwa bila. Yes, you have to make guy. 33 ans. Wow. Yes. Okay. Ngira amazina atatu ya filime zikinirwa mu Burundi ukuye mwitwa Mugisha. Umaze kumva mu Burundi zari zose. Ukuye mwitwa Mugisha. Ego. Kandi ninde ntiyarugwa mu mafilime. Oya, ninde ari ikintu. No muco ntibiyarugwa mu mafilime. Hariho zikinirwa mu Burundi, cyangwa zakinirwa n'abarundi. Zikinirwa mu Burundi. Kandi gitoya kimwe mu Imwe. Ego.
waraniwe wena kibazo na kimwe uratora anakimwe ufise okay my friend Chris Ndikumana avuka muri province Sarero harimo akabazo ntabwo njye mvuze adusubize muri bibiri rigoreye ni Chris Ndikumana umukozi w'Imana yewe umukozi w'Imana umukozi w'Imana gusa kandi w'icyitegererezo kuri twese Yego, okay intara avukamo uzaduhanisha ububanani ndibaza ari bujubu yego hero Dabodi yes okay ndabaza cy'umuziki nta kibazo iningiti n'indonongo bitandukaniye kuki je maze ko bitavuga cyo kimwe nico bivuga cyo kimwe kuri umva n'indonongo ni ndigiti mubivuga cyo kimwe kujya bugitari na bivuga cyo kimwe ntavuga cyo kimwe iningiti imeze gute je indonongo niyo intigiti je umengo ni ryambere nayumvise usi indonongo manda yumva indonongo ni gicurarangisho kivuga kimeze gute murumva bavuga ati ngiyo n'indonongo mba nzijwi rya ingene rivuga indonongo ni kakandi bafite n'akapiano ariko ari insinga voilà nagira ni nanga ariko n'igiti bagira tu intigiti ako kantu uvuze ni kembe wewe ni kembe kweli akantu uvuze gafite twuma bagiraho cyane ari piano bakagiraho gace bagira gutya urabibona abari piano y'umuzingi ntacyo watoye ndayifise agenda ndacyafise twikwereka natajyanye intigiti na intigiti okay reka tujye kwa Mirako Uburundi buramaze kujya muri Cank kandi urayizi umupira w'amaguru ndawuzi ni Coupe d'Afrique ndayizi yego ugira umukinnyi umwe uzi wo mu Burundi yagiye muri Cank wa football Saido wow okay tujye kwa MP ibarabara RN3 DJ RN3 ija ibubanza oya uzuye kububwira nzabira RN3 ni ija yazi niyoje iyo rija bivana naho no uri baryavuye anaherere iyo riva ambe yakubwiye yakunani ho basi ntacyo kamindira kibazo nawe yakubwiye RN bisigura iki RN route nationale magnifique umukuru w'igihugu wa RDC kagute umukuru w'igihugu wa RDC sinozera Itegeye goraiwe araribuze yamuci ariko arabibona ntibazi ko bigoye kwishura bigoye kuvuga basi ariko ry'amazina y'abantu bo muri Kongo umenye bagenda asa uraribuze n'uriya mugwiza yaribuze ariko aratrishu ariko arababwira okay reka nigire kuriya mwenda wacu kugira ngo muzagumane amazi y'umuziki akarimbo kavuga tukaririmbe mwana w'iwacu ntacica nk'irungu ntacica nk'irungu
canke aragakugira ngo umuhungu yakoze umukobwa yewe umukobwa naramukunda aho rero turazimye okay iyo ni muririmvye ubwo bamwita canjo ami wibwira ko turaririmba afise amanota nk'ayandi abiri nabiri hari ikindi kibazo natoye niwe yatanguye gutora ikibazo nabiri umengo nabiri ya kumuha amanota nenge n'ingiti nivyo vyananiye Mirago hariho Miss Burundi 2025 ejo baramutereye ivi amakuru ushaka kutayazi baramutereye ivi 2025 ejo bamutereye ivi donc nibaturo muri 2026 urumva nibaza ko yagize amakosa canke ariko manda yiwe yari yaheze ifo kumuze muramenya n'ibintu biko biravuga mu gihugu yego uwo Miss yitwa gute Miss 2025 yitwa gute ndamubona isura ariko izina muri pendo sound uzi wo muri pende oya Si we? oya muri pende no akera kwera okay ukuvuga ko yitwa Marilafia Maride ya Mariflavia ugeni wa kera N'ingaruka nana ke. kari keringa oya uri mu David Betcom aransize pe icyo nacyo ndakubwira ibyo kukirondera ayo makuru zo kuyarondera uri umudamu wategeza ko hasi uzina na Miss wacu basi na Miss wacu ugenge uri umudamu kwe aransize kabisa okay ananiwe okay reka twigire na MP Nuye mukinyi wa football uzi umurundi akina hanze y'igihugu umukinnyi wa football nzi akina c'est ça kubabwira cyane cyane simvuga siswa kumubwira niwe atamupira nawe nabizi nyaka tabura nje tumura kwaje choroshe leo ifikira kwa ebe yera kwaza batano kwa jumwe wenye umukinnyi wa football akina hanze y'igihugu ubufaransa bazi umekuta wewe kumubwira igihugu gusa ndamenya ko byo muri ndamuzi utabizi akina hanze y'igihugu ari uri karansiga yitwa birabura kama tena bila wewe namo zokari afite akabiri kirabura nyine cyane nyange me iyi niwe nayiko oh nayiko ndarondera ku chaiza nyango me akadiwe ni magnifique mayimbira igitari cha acoustic gifise imijinga icyo kirabura c'est vrai kwa kifuze turagihe yakifuze tugiye bigwire kana kwazi kingi ngira imigwi itatu ya basket uzi mu Burundi urunani Dinamo Egena the Fighters okay gatafati cyanyuma eke no twazi cyanyuma amateceza umwana agira kabiri yitwa gute bamwita gute imfura umuhererezi uno wa nyuma umu wa kabiri n'ubuheta ni iki ubuheta baziye mu cyaro agitoye ubuheta ubuheture n'ibindi bikurikira wa wagitoye so mwakoze kutugendera ariko kandi tubutse ko bari kwategura evenement n'abarinzi ba gospel barimba neza batanga message yuko Yesu Kristo ari umwe mu kizu kandi yazutse evenement izoba itariki 4 z'ukwicenda hagiye muri Holy Center ni mu Ngagara bazoba ari kuva 14 15 gushika 20 tuzoba twambaye ibitukura n'ivyirabura ariko kandi kwinjirana ku buntu ikirinzi ico niho nzobandi nzobandi kumwe na madame kweli iva kungira na madame ndakwifurije kugira madame ndakwifurije kugira umugabo ndakwifurije kugira
ariko madamu wawe okay saba kugira madamu yonze uvyibushe twoma nshingano mengo ari mu macingano so reka namwe ndabaye umwe wese mbatse kibazo ashaka amashe duhetse icyo cyose duheraye dore ko Mwakuni mukunda ngamanja Okay, duhere hari. kiremere. Ko bibaze yatabaye. indirimbo yawe ya mbere yitwa gute yitwa tera intambwe kandi imanza udaheruje imbere uri umwana w'Imana kandi ndakwemera ndakwemera okay abu yarakira umwana Nari umufana. karakana kiga muri nka 5e 4e okay yarahejeje neza kaminuza ariko icyo gihe yarakana unuyu yari umwana n'umugore Oya reka. biraka ry'agarugara biraka Aya niwe narindisha nakubona. yarabona biraka okay wata kibazo ufise nta kibazo ataje ufise ntacyo reka singo we batindisha yanga ari bon ikintu ni ikibazo kimwe gusa kirimo sukeshesi yego ni ikihe kintu cya mbere cyakugoye mu muziki kuronka amafaranga akatagahura mwagahurije ni igiki cyatumye ukunda filime filime rero sinayikunze ko mutere narongo umugore ari narongo umugore ari umustar amanja mba oblige kumufasha kugira nta flopping ariko sinayikunda cyane nk'umuziki cya gatatu uwo guha basi amahirwe yandi yo gusubira gukora umuziki ni iyihe mpinduka utuzanye like isura zituyemo umunsi ihinduka mu muziki ihinduka ujya umuntu agira ku mutwe wiwe donc mvuze ngo ihinduka no ndagira ku bandi n'abandi ko ndabeshe ndashe guhindura nkaririmba nka mika bagenzi nkandika amafro nkaya parfum n'ibindi ariko ihinduka aba artiste mu wese abafise uko agwaye mu mutwe wiwe rero urumva byose ariko ngira nka siminiri tukatatura yagati wewe hindura naje ndafite icyo nkeneye guhindura nje gituma nibaza yuko ntaragaruka ariko ko ndi mu mavuta yanyu kumbure muraza kunyimpacta so ningaruke urafise ikindi kibazo koroka so sorry mbari gusa mureka baze ni boy ni wari umuherereza ari ngaha muze murabagoye kuba abaherereza nk'umuvyeyi uri muvyeyi no ni ikihe kintu uhanura abavyeyi bagenzi bawe baba bafise umwana ameze nkanje Kuvuga umwigeme arapa okay entre les deux mfise abana benshi donc sinzi kubizi nabanye n'umugore asanzwe afise abana kandi abana bagusumba wewe wanje umuntu wese aremerewe gukora impano yariwe yose yumva sinzi ko hari agahungu abari bakabonye kitwa Joshua n'akadanseur turakunda gukinisha amafilime ariko navugakunda ukavuga ati jewe ndi umudanseur mugomba munshikire nk'umudanseur ibyo byo gukinisha amafilime sitaki rero je narize amashuri menshi nanze ngo nize amashuri make maze kwiga sinigeze ndonka akazi ka leta natanguye gukora content gukora ibiganiro kuri TV online ufise kaminuza ugakora kuri TV online ukoreshwa n'umuntu adandaza ibiraya kamushikanira raporo ni ukuvuga ngo nagiye kuronka ayo mafaranga make nkoresheje impano mfise gusumba y'amashuri nize rero umuvyeyi ariko arankurikirana niko yoha amahirwe umwana gukoresha impano yiwe impano nishe gutuma umuntu ari igihangange ndamaze gushika ahantu henshi ndamaze kuronka ibintu byinshi nibatse ko ntari guhabwa n'amashuri ariko impano yagiye irampuza n'abantu benshi bicubahiro benshi ndashika mu bihugu bitandukanye ntari kuzopfa nshitsemo rero urumva nibaze yuko abavyeyi boshikira abana babo ariko rero hari n'abantu usanga bari bizarre nyene sinoca ngira ko abavyeyi hari n'umwana atamenya kubaka iyo mpano donc
iyo mpano ayikoresha nk'ikigwanisho cyo kwereka abavyeyi ko bariko baramubanira bumva bakakubwira ukora ikintu mubwira ikintu ugaca mengo uri kubagarariza kubera iyo mpano ivyo nibaza yuko naje n'umuvyeyi sinovyemeye rero n'uwo nyene Joshua nakubwiye hari igihe yigeze kwa ronka amanota mabi cyanawe nsubiye kugufata uri kuragira repetition ndoje nakupfunga no kuvuga ngo ndakunda impano vraiment numvabashe uyavyumvise ariko namwe tuzogira ama challenge ya TikTok jewe numva nzo n'umusani urabize urabona ko je n'umusani kandi ntaco bitwaye ariko mu gihe umuvyeyi gushikira mu gihe wakoze ico wategezwa gukora we nk'umwana nyama akavuga ati ivyo n'ibindi ntaho bikora ntaco bitwaye sino impano nico kintu conyene gituma ushika kure aha ni hato yimushitse n'ahandi muzohashika ariko iyo abataba iyi mpano ntitwari bisharana ngaha yasi ntitwari guhura n'uyu ntitwari guhura n'abajya nivyo urafite ikindi nakwishimiye neza uko bashaka jewe ikibazo canje ni iki nibihe bintu bitatu wohanura twebwe aba artistes gukorerako kugira ngo bize bidushoboze gushika kumbure kure hashoboka icambere ni gusenga cyane gusenga no gusenga bifatanije no gusoma ijambo ry'Imana no kuririmbura na cyane mu gihe uri kurakora gospel n'igihe utari kurakora gospel gusenga impano yari yose natwe dukina ibintu by'amafilm turafata umuntu tugatereka dusenga kubera ko umu artiste atanga ibintu ni muri ivyo yabonye ivyo yumvise n'ivyo yiyumviriye ari kubibaho kwisi rero urumva utabihomuyekewe n'Imana ntandi hantu ushobora kubikura ico ni kimwe kandi iyo uri kurumviza rap canke ikintu cy'umuntu asenga kweri usanga kiryoshe uracumva ari ukuntu kitemba mu buzima utegeza kuba ufise umuntu akugavaringa so ati Imana canke iswi y'umwijima sinzi gituma shize mu isi y'umwijima ariko navyo n'ibintu biri spirituel je gituma umuntu aroga usanga afshining basanga araronka abakire canke umuntu asenga akabaronka ariko kugenda wirebanga ico ni icaha kweri ntuwirebange kabisa ariko ubona hanura ko kuja ku Mana ama ica kabiri kugira indero burya kugira impano atandero kweri ya discipline yakeneye mu mpano mu muvugana bakumve mu indero mu muyaga kawo umuntu ari ku rutonde kweri ari organize kandi indero ahiryoheye no muri repetition bavuga ati tuzoshika 16h ukamushika 16h usanga n'umurongoza gutinya uvuga ati none uwo mujama ugambere babona mego uracara umuyi wayo urabishuhiye ariko uko bizogenda pole bavuze ati dutorere umuntu ari seriye bavuga ati bijye wibuja ari seriye bashika ku mwanya amicikindi naco no kumenya gukoresha imbuga za none kutari kurakoresha platform abandi bari kwidandaza mu yandi majambo urumva ko ugira ivyo bintu byose udafise ibintu uri kwidandaza utapakiye pare ifu ko abantu benshi bamenye ati hari umuntu kana kari kakora kuno yes wow thank you umba deja bakana ego kweri bazango cyana ko ni mugori ni yuko mubaziri je ndakunda kuraba ama prank mukora sivyo kandi mutwemeza ko mutamwasiteguye ico ni sawa twacumvikana ko ariko rero mbona umushwanira cyane madame ngakwa no kumukubita ne vya vrai bihora bishika mu buzima busanzwe kamukubita oya ntibirashika nkamukubita ariko kubanzi ko tubana nk'umuntu twigwa ndi umuntu afite umutima mwiza cyane ariko ndi umuntu akarasana ariko nshaka gukaranga 3 minutes indi 3 minutes nkacinda gusaba ikigongo rero madame nyimba warabonye ndikunda mukarira abiri ibintu nyine bafite prank nyine bagira ikintu nyine kibabaza kibabaza mu buryo uvuga uti aha no kwihangana kwanje kwa nyuma akaroro prank nk'ubu two pranking umugabo wawe yuko wapfuye amatwa pranking dufate nk'uje no turi kumwe nawe bacha mu telefone ati buryo umugore warapfuye niyo tuba tugomba kuraba ingena za kuzifata mu hariya rero iyo reaction agira niyo mwege muhora mubona nimba je ngira reaction muhora mubona kujya ndi mu bantu bitonda sino nk'umugore akazamva ngaramenye ikintu ukazamva ngaragize ibiki akati my god ariko ngira nuko nyine nagenda amenyera ama prank ariko nta reaction za grave ngira nta narimwe ndamushaka mabo razigira ku buryo umengo umukubita hari igihe nyine wumva mwataka nyine amazi ukayamena ari igihe nk'ubu bagize kumbwira ngo gakana kanje ngo barakahutse tuvuga ni nk'umurasa urumva ari igihe bakubwira ikintu kuvuga ati nk'uyu urabona uyu mujama iyi telefone iri mu bintu presque byose
rero umubwira ngo prank ugacuzana iyindi ngura yimenye ugacuga tembi ya telefone yenso iramenetse uwo rero niwe mpuza gucubona asho kuruma cyaka gushwarira ariko n'ibintu abantu bose bogira yego kandi cyo gituma burya hari ibanga rimwe abantu benshi batazi muri prank turaze editinga mbona ari ibintu vyonukisha nije ndavyedita je nyine nkabishira kuri YouTube sino birekura igituma ndabirekura nuko ramvuga nti ni ibintu bisanzwe sivyagrave sino namukubise sino bishirako noce ndabikata urinzi wala mu bushikari nkagumizako mbavuga nti ibi ni sawa gusukara kujya nyine gukara ni sawa kumugabo abyasere no mama ziteguye zimwe nta prank mutegura prank twagize kuzitegura amatisha dusanga umuntu aca yigira malayika bagukubibaga nk'uwo umuntu akubwira ibintu gacuba ngo nukushaka kubabani yani ibyo rero nta muntu ari no mwari bize gukira rero shushe tuzote turagira izo tutategura izo sa ubwa mbere baradutuka nk'umugore wanje kenshi akunda kunyimyoza arafise ukuntu umushabuye acavuga ngo akimyoza abantu bakumata ko umugore yimyoza umugabo ariko none umuntu yashabuye akiri idashaka rero nibyo yes kanyuma ko icomoka nta kibazo ifuza kubyana n'abana bangahe na mama haya ivyo abona ko ari Imana ipanga je mu bisanzwe ni nahejeje sindi umuntu akunda abana benshi par contre navyaye ariko ndi umuntu akunda abana benshi afise donc natoye mu bisanzwe abantu benshi sinzi kwe rega umuntu wese ukunda abana yavyaye nibisanzwe nta kirenze kiri mu kirenze no gukunda abana utavyaye rero Imana ifashije ndifuza kurera abandi bana ntavyaye ariko abana vyaye nkagiza bake yes cool byaheze bose bibaza yego okay mwakoze twari kumwe na PS9 1 Yes. ariko duheze ku kantu bro Yeah. This is PS9 1. We serve Jesus. Kingdom of Akasha. You ready? yeah Yes. DJ hano kubyukuri numva nejejwe cyane no kuba hano kuko ndi hano ndikushingira nahe mu byukuri ko Yesu Kristo ari hano namwe hano maje kuraba Imana yaje rikore kandi rikore muhore murore uko je bikorana na Yesu Kristo mukiza wa ntabwo mjase ukunda yarakoze ibikomeye cyane gusemana kugira ngo mu butiti maze umwana ngo byo musari kiguzi kinde sana yari tanze duteramire muri byose dukaramire hirya nina tukaramire hirya n'indi niyo tubutaka niye dufata no tube muni jima no yara sasa maraso cyatse tugakibarira n'isose kibiribire ntabwo kiraniye sese mato bakabire turavuga nko kabiribire mu nyuma tudara bakabiribire sikibiribire mu Uka mugame niyo mpamvu atabwoba benshi bane imyami bakamiga bakambura papa n'umwami w'abami kumwe nawe feeling fine byose ni wembi kesha naka kabiri ni kubera umwami hejuru kandi hejuru cyane we niwe yankuye yashikira hejuru cyane hejuru y'amajuru hejuru n'ibiguruka bitigera biga sinabize mishaka n'urukundo n'ubuntu samafeza n'amahere yahuze urukundo wije unareze kuri nimuze tumushime uwo mwami dutabe turape tuvuge no mu ndimi let's go Akatosha mutima ziriko hamwe n'ugehewa impanda mu megeje gusinido bero muzengize bigatuma mira izari mbabazi bikamamiza bisanga bikanyibagiza ariko nahoze ni bukaba nta mu miranda kandi ntabwo imbere n'image bega mvuga bega Yesu nuba bose n'isura bose abashakishikira muri kandi kumwam ambira ngo hora koze kwanza ngira uhoro ndaje kuri Kristo twami umutima yanje amahoro kuri Yesu n'ukunda w'amahoro mutuzo mu buzima bwanjye nkagenda nkatambuka mtimba nkavuga ngo sijagiri ngo ni Kristo muri Zemvuga byose sijagiri ngo ni Kristo muri zemvuga byose sijagiri ngo Christ other shop nuko bivuga ndadireka Kristo ni wahakana ko Yesu ari umwami nuko ugene kugumiga makote yose amababironi nuko babikakana barabyemera ko Kristo ari umwami we is very ine kabiri gatatu yo hose kuri for boho and Christian for the boy Golgotha ni kuzabereye kabwo Golgotha